Nyob qab nyob zoo tag nrho tsoom niam tsoom txiv txhua leej txhua tus. Zoo siab hnub no peb rov qab los sib ntsib, yuav rov qab los tham xov xwm paub txuas mus ntxiv. Yog ntawm hnub no kuv yuav muab txog ib txoj xov xwm tshwm sim nyob rau hauv lub nroog Moos Kham, lub zos Doj Kham coj los tham rau peb sawv daws tau mloog. Qhov teeb meem no tshwm sim vim yog tus hluas nraug muaj hluas nkauj tshiab lawm, yog nws thiaj rau tus hluas nkauj quaj thiab mob siab heev thiaj rau tus hluas nkauj thiaj li tau haus tshuaj tau tag leej txoj sia. Yog li ntawd qhov teeb meem no tshwm sim nyob rau hauv lub zos Doj Kham no, tus hluas nkauj lub npe hu ua Nkauj Nos, ho tus hluas nraug lub npe hu ua Pov Nos. Es txog ntawm tus hluas nkauj thiab tus hluas nraug no nkawd kuj muaj txoj kev sib hlub los tau ob lub xyoo no lawm, tab sis mas xyoo no kuj tsis paub yog vim li cas tus hluas nraug no kuj muaj tseem muaj hluas nkauj tshiab, yog ntawd thiaj ua rau tus hluas nkauj no mob siab heev, thiaj ua rau tus hluas nkauj no hais kom tus hluas nraug txhob mus tham lawm. Yog li ntawd tus hluas nraug thiab tus hluas nkauj no kuj muaj me ntsis ob peb lo lus xwb, ces ua rau sib ceg me ntsis ces ua rau tus hluas nkauj no quaj quaj mus. Ces thaum tus hluas nkauj quaj quaj txaus lawm tus hluas nkauj thiaj chim siab heev xav mus cas tsis zoo, yog ntawd tus hluas nkauj thiaj tau muab cov tshuaj coj los haus uas yog cov tshuaj ka di dua no. Thaum tus hluas nkauj no muab tau cov tshuaj no coj los haus lawm thiaj ua rau tus hluas nkauj no qaug cov tshuaj hnyav li. Yog li ntawd tus hluas nkauj niam thiab hluas nkauj txiv kuj los pom thiab, yog ntawd thiaj muab nws coj mus hoo maum. Thaum coj mus txog tom hoo maum tom Moos Kham lawm txog tom los kuj tsis zoo thiab, yog ntawd thiaj li tau muab xa mus rau pem ub uas yog tias hoo maum loj nyob rau pem Xa Vam. Thaum mus txog pem lawm thiaj muab coj mus rau dej thiab, thiaj muab coj mus kho rau pem, tab sis mas yeej kho tau ob hnub pem tsis zoo li lawm. Yog li ntawd twb txog hnub thib peb ntawd ua rau nws tsis zoo thiaj ua rau nws lub neej txoj sia tau tu nyob rau pem Xa Vam pem. Yog li ntawd thiaj rov qab coj los ua kev cai dab qhuas nyob rau hauv Doj Kham los tias lub zos hauv Doj Kham hauv. Yog li qhov teeb meem no tshwm sim vim yog tus hluas nraug no tau ua siab phem thiaj ua rau tus hluas nkauj tau tag lub neej txoj sia. Yog li ntawd thaum tus hluas nkauj no tau tag lub neej txoj sia lawm ces nws niam thiab nws txiv thiaj rov qab muab nws coj los ua kev cai dab qhuas rau hauv lawv lub tsev rau hauv lawv lub zos nyob rau Doj Kham hauv. Yog li ntawd qhov teeb meem no tshwm sim kuj tsis paub tias yuav zoo li cas thiab cov niam cov txiv nyob rau hauv kuj tseem muaj me ntsis kev cai sib tham mus ntxiv los kuj paub tsis tau. Cia sib nug txuas mus ntxiv seb mam rov qab sib nug seb lawv puas muaj teeb meem ntawd tham txuas mus ntxiv txog ntawm tus hluas nkauj thiab tus hluas nraug no. Yog li ntawd thaum tus hluas nkauj tau tag lub neej txoj sia lawm ces lawv cov ua niam ua txiv txhua leej txhua tus kuj tsis pom qab li cas, lawv thiaj muab coj ua kev cai ua ntej tso. Ho hais txog ntawm txoj kev sib tham los yog tias kev ua plaub ua ntug no muab tseg tom qab mam li rov qab sib tham thiab mam li sib nug txuas mus ntxiv. Yog li ntawd qhov teeb meem no kuv thiaj muab tham me me coj rau peb sawv daws tau mloog no ua ntej tso kuv mam li rov qab noog thiab taug lw txuas mus ntxiv mas coj los tham rau peb sawv daws tau paub. Kuv vam thiab cia siab tias peb cov ua tib neeg tseem nyob rau lub ntiaj teb no yuav tau tsum paub xav txog txoj kev sib hlub thiab tsis hais hluas nkauj hluas nraug los yog tias khub niam txiv twg, thov thaum nej chim lawm thov txhob muab txoj sia coj los txo zoo li tus ntxhais nej tau pom uas tias nej tau paub ntawm no. Vim tias yus yug los ua ib zaug neeg xwb, yus tsis xav tias muaj ib tug hluas nraug ntawd xwb yuav ua rau yus tau tag lub neej txoj sia. Yus muab xav tias txawm tias nws tso yus lawm los yeej muaj tus tshiab. Yog li ntawd kuv vam thiab cia siab tias peb txhua leej txhua tus yuav paub txog txoj kev kawm no mus ntxiv thiab thov kom txhob ua lub neej zoo li tus ntxhais ntawm no, txhob muab yus lub neej txoj sia coj txo zoo li qhov nej pom ntawm no.